pancing bawahnya. Oh, ada yang makan. Lihat lagi, ini ada yang kena daun semua, yang kena mata pancing. Saya berdayu sambil yang HP. Nah, katanya mata pancingnya bilangnya mau lurus, biar kena kayu, kena ikan. Hanya lagi masang umpannya, umpan udang hasil tangkapan. Belum pergi lihat pawainya, kami udah mencari udang. Lihat lagi, ada yang kena daun semua, kena pelawai. Bilang ikannya lagi puasa, mau makan umpan, saya bilang. Itu kami dua mancing lempar. Ternyata nasib permulaan dapat 1 ekor ikan otek, umpan cacingnya. Ikan oteknya kecil. Bilang sama om tuh, ganti umpanmu, umpan cacing, dia bilang. Tak percaya deh. Nah, lama sih video. Saya mau pamer sama dia. Kedua, dapat lagi agak besar namungnya, ikan otek. Dari situ percaya dah kalau saya pencacing itu bagus. Bilangnya, sinilah pencacingmu, kasihlah dia pencacing. Ketiga, dapat lagi saya ikan namung, ikan otek ya. Tadinya berbahaya. Tadinya berbahaya sekali kalau tidak ditain. Ini hasil dapat pancing rawai, ikan sapi 2, ikan kerapu 1, yang 3 ikan oteknya kena pancing lempar kali. Itulah hasil kami semalaman sampai jam 1 karena omnya kurang sehat. Makasih.